Otwórzcie drzwi. Judasze. Ponieważ telewizja publiczna zamknęła się przed chwilą, były tutaj otwarte drzwi, są zamknięte, więc idziemy teraz do drugiego wejścia. Mamy nadzieję, że to nie jest tak, że gmach telewizji publicznej, skąd są bezpośrednie relacje na żywo, jest zamknięty całą dobę. Po marszu wracamy tutaj, rozstawiamy sto namiotowe.